Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avrupa Birliği'nin tamamı için Türkiye'ye yönelik seyahat kısıtlamaları, vize kısıtlamalarının en az 2 hafta daha devam etmesi yönünde karar verildi. Ayrıca Hollanda ve Belçika Türkiye'yi riskli bölge ilan ettiği için zorunlu haller dışında Türkiye'ye kesinlikle gitmeyin uyarısında bulundu. Evet, bakalım detaylar neler? Avrupa Birliği sınırları içerisinde bugünden itibaren yürürlüğe giren aşı pasaportu, aşı sertifikası kişilerin kısıtlamalara takılmadan birlik içindeki ülkeleri rahatça ziyaret edebilmesine olanak sağlıyor. Dijital ya da kağıda basılı bir QR kodundan oluşan sertifikaya sahip olabilmek için 3 koşuldan birine sahip olmak gerekiyor. Bu sertifikaya sahip olabilmek için bazı koşullar var. Bakalım neler? Avrupa Birliği ya da Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanınan koronavirüs aşılarının her iki dozunu da en az 14 gün önce yaptırmak gerekiyor. Seyahatten kısa bir süre önce yapılan koronavirüs testinin sonucunun negatif çıkması gerekiyor. Bu pek çok ülke için 72 saat. Son 6 ay içerisinde Covid-19 geçirmiş ve antikor geliştirmiş olmak. Avrupa Birliği tarafından tanınan koronavirüs aşıları Pfizer-BioNTech, Oxford AstraZeneca, Moderna ve Johnson & Johnson. Dünya Sağlık Örgütü ise bu aşıların yanı sıra Çin'de üretilen Sinovac aşısını da acil kullanım onayı vermişti. Sinovac Türkiye'de de yoğun şekilde kullanılıyor. Ancak değerli izleyicilerimiz bakın, aşı onayıydı, verdiler, vermediler gibi bu tartışmalar hiçbir zaman bitmeyecek. Burada biz şunu görüyoruz. Diyorlar ki aşı olmak zorundasın. Türkçesi bu. Yoksa sana aşı pasaportu vermiyorum diyor. Haberin detayı bu. Aşı pasaportu olmayınca uçağa binemeyeceksin. Bir ülkeden bir ülkeye gidemeyeceksin. Evinden çıkamayacaksın. Hizmet alamayacaksın. Yarın öbürsü gün pek çok vatandaşımızın çalışmış olduğu iş yerinde emin olun şunu söyleyecekler. Aşı pasaportun var mı kardeşim senin? Yok. O zaman çalışamazsın. Sen diğer işçilerin, çalışanların hayatını riske atıyorsun. Sağlıklarını riske atıyorsun. Aşını ol gel, aşı pasaportunu al da gel diyecekler. Peki, hiçbir siyasetçi, hiçbir devlet adamı bununla ilgili olarak çıkıp ya kardeşim bak bu zorunlu değil, İnsanları neden buna zorunlu hale getiriyorsunuz, mahkum ediyorsunuz diyor mu? Hayır demiyor. Aksine siyasetçiler de herkesin mutlak surette aşı olması gerektiğine inanıyor. Aşı pasaportunu ben koronavirüs ilk çıktığı dönem beni takip edenler bilir anlattım. Dedim ki bunu yapacaklar. Elinde aşı pasaportu olmayanı evinden çıkartmayacaklar dedim. Şimdi uçağa binmeden soruyorlar. Pek çok ülke için havayolu şirketi soruyor. Aşı oldun mu? Göster testini. Aşı pasaportunu göster diyorlar. Hani zorunlu değildi? Bu uygulamaya neden izin veriyorsunuz? Vatandaş aşı olmak istemiyorsa onun kendi sağlığıyla ilgili bir karar alma yetisi yok mu? Yetkisi yok mu? Arkadaşlar bazı şeyler sadece göstermelik. Ben bunu anlıyorum, bunu söylerim. Başka da bir şey bilmem. Bakın Hollanda ve Belçika ne diyor? Türkiye'ye gitmeyin diyor. Ben diyor Türkiye'yi riskli ülke olarak görüyorum. Zorunlu haller dışında kesinlikle Türkiye'ye gitmeyin diyor. Şimdi sen insanların yapacağı seyahati nasıl engellersin? Hollanda'da ve Belçika'da sanki hiç vaka yok. Her şeyi sıfırladılar. İş bitti. Gözü Türkiye'ye diktiler. Yani ölüyü, diriyi bir şekilde iyileştirdiler. Şimdi göz Türkiye'de. Yani Hollanda'da hiç vaka yok. Belçika'da hiç vaka yok. Kardeşim ne çabuk unuttunuz ya. Hollanda'da da Belçika'da da koronavirüs hastalarına bakamadınız. Almanya'ya gönderdiniz, İtalya'ya gönderdiniz. Bilmiyor muyuz? Kalkmışlar Türkiye'yi riskli bölge ilan ediyoruz. Türkiye'ye gitmeyin. Değerli izleyicilerimiz,
2 hafta boyunca Türkiye'ye seyahat uyarıları gelmeye devam edecek. 2 haftanın sonunda Avrupa Komisyonu toplanacak. Bir karar verecek. Şimdi Avrupa Birliği'ne göre Schengen bölgesi dışında, yani bu 27 ülke dışında Covid riskinin düşük olduğu güvenli ülkeler ve bölgeler var. Bunlar da şunlar. Yani bunlara gidip gelebilirsiniz diyorlar. 1 Arnavutluk, 2 Avustralya, 3 Çin, Hong Kong, İsrail, Japonya, Lübnan, Macao, Yeni Zelanda, Kuzey Makedonya, Ruanda, Sırbistan, Singapur, Tayvan, Tayland, Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore. Evet, bu ülkelerle ilgili herhangi bir seyahat uyarısı yok. Güvenli ülke olarak görülüyor. Eğer bu ülkelere gidecek olanlar varsa da bu uyarıyı lütfen dikkate alsınlar. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere şu anda koronavirüsle ilgili olarak en çok konuşulan konu delta varyantı, yani virüsün mutasyona uğramış hali. Dünyada hızla yayılan delta varyantı şu ana kadar 65 ülkede görüldü. Griple karıştırılan belirtileri baş, boğaz ağrısı, burun akıntısı olan varyasyonun yeni semptomlarından bir tanesi ise işitme kaybı olarak bilim insanları tarafından gösteriliyor. Değerli izleyicilerimiz, delta varyantı en çok Birleşik Krallık'ta görünüyor. Varyant aynı zamanda değerli izleyicilerimiz 1-2 hafta gibi kısa bir sürede yaklaşık 2 katına kadar vaka sayısını arttırmış durumda. Tespit edilen vakaların %20'sinden fazlasını zaten sorunlu olan ülke Amerika Birleşik Devletleri'nde görüldüğü açıklandı. Peki değerli izleyicilerimiz, en yaygın delta'nın en yaygın belirtileri neler? Baş ağrısı, boğaz ağrısı, burun akıntısı, ateş olarak gösteriliyor. Bunun yanı sıra bazı vakalarda da az önce ifade ettiğim gibi duyma kaybı yaşanıyor. Değerli izleyicilerimiz, peki şu anda dünyayı kasıp kavuran delta varyantı ile ilgili Avrupa'da pek çok insanın vurdurmuş olduğu BioNTech Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Sayın Özlem Türeci'nin bulmuş olduğu aşı etkili mi? Bununla ilgili bir açıklama geldi. Açıklamayı yapan isim Profesör Doktor Uğur Şahin. Delta varyantı için BioNTech'ten son dakika açıklaması, bakalım neler. Dünya çapında aşılama kampanyaları tüm hızıyla devam ederken birçok ülkede görülmeye başlayan Covid-19 varyantları endişe yaratmaya devam ediliyor deniliyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından da baskın hale geldiği konusunda uyarılar yapılan delta varyantı konusunda Uğur Şahin şunu söylüyor. Bizim aşımız etkili. Açıklama bu. Delta için Profesör Doktor Uğur Şahin'in yapmış olduğu açıklama herkes tarafından merakla bekleniyordu. BioNTech Yönetim Kurulu Başkanı, koronavirüse karşı en etkili aşılardan birinin yaratıcılarından olduğu ifade edilen Uğur Şahin, delta varyantı ile ilgili en çok merak edilen şu soruya cevap verdi. Uğur Şahin, şirketin çevrim içi yıllık genel toplantısında yaptığı konuşmada kendi ürettikleri BioNTech Pfizer korona aşılarının yeni ortaya çıkan varyantlar karşısında da etkili olduğunu belirterek şu anda aşımızı mevcut varyantlara uyarlamanın gerekli olduğuna dair bir kanıt yok. Yani aşıyı değiştirmeye gerek yok diyor. Koronavirüsün yeni varyantları hakkındaki edindikleri bilgilerin gün geçtikçe arttığını söyleyen Uğur Şahin, aşılananların bağışıklığının zamanla düştüğünü ve yeni varyantların bu süreçle birlikte ortaya çıktığını vurguladı. Şahin, ABD'li ortakları Pfizer ile 2021 için 3 milyar doz aşı üretmeyi planladıklarını belirterek gelecek yıl ise bu rakamın daha da artacağını söyledi. BioNTech söz konusu aşıların en az %50'sini kendi üretmeyi planlıyor. Şahin aynı zamanda BioNTech'in teknoloji, üretim ve onay alanlarında esnek süreçler üzerinde çalıştığını sözlerine ekledi. Uğur Şahin, halihazırda kullanılan aşıları yenilemek ya da ortaya çıkan varyantlara göre uyarlamak için 3. bir dozun olması halinde buna hazırlık ve hızlı tepki vermek amacıyla aşının yeni varyantlara tepki etkinliğini sürekli analiz ettiklerini belirtti. BioNTech'in kurucusu bilim insanı 3. doz aşının bağışıklığı yenilemek için yüksek bir değere sahip olabileceğini varsayıyorum. Öte yandan 3. doz takviye aşılamanın ne zaman ve ne sıklıkla gerekli olacağını henüz bilmiyoruz diyor. Şimdi aşıyı üreten diyor ki, Türkçesi, 3. dozu olun, bağışıklık sisteminiz güçlensin diyor. Peki bundan 6-7 ay önce ya da bu yılın başında böyle bir açıklama var mıydı? Yoktu. Ne diyorlardı? Tek doz olun, o da yeter. Yok dediler, 2 doz olun.
Şimdi 3. Yarın öbürsü gün 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 doz diyecekler. Lütfen bu söylediklerimi unutmayın. Göreceksiniz. Kışa doğru diyecekler ki 3. doz tamam. Şimdi 4. Sonra diyecekler 5. Sonra diyecekler hadi 6'yı yapıyoruz. 10'a kadar yolu var. Görünen bu değerli izleyicilerimiz, maalesef yapılan bu açıklamalar hep bu yönde. Hep işin içerisinde arka planda başka işler var. Başta para olmak üzere.